Papá se enteró de nuevo. Será mejor que le respondas. Así tendrás una excusa para no correr. Solo podrías ganarme si el motor de tu moto fuera tan poderoso como tu bocota. Es seguro que Bora ganará la revancha. Invirtió mucho dinero para mejorar su moto. No lo creo, viejo. No conoces a Emir. Él no se deja ganar. Estoy de acuerdo. Emir ganará la carrera. Muchachos, obedezcan las reglas. Tengamos una carrera limpia. Cuando el pañuelo llegue al suelo, iniciaremos la carrera. No contesta, no contesta. ¿Dónde rayos habrá metido mi hijo? Hikmet, deja de pensar en los problemas de todos. Amigo, es hora de que te preocupes solo de ti. No puedo evitarlo. Tengo poco tiempo. No te preocupes. Mi hijo me va a matar mucho antes que mi enfermedad. Bora lleva la delantera. No lo deja pasar.